पाउचेद युमफम ओइबा मरुइबा पाउ खरा अपडेट तौजरे बीजेपी वुमेन्स कमिटी की एडवाइजर मैमसा की युंगी गेट बोम थमजिलमले खोंगजुम पुलिस स्टेशन कोनब टेंथा खोंगपान माइले गाइद लेबा लाइसरम एमसा सही हुमफो माफुरैबा एल पांचों की युंगी गेट मसा खंगदबसना हेन ग्रेनेड अब थमजिलमले थाउदोहदुगी मतंगदा पुलिस की पाउना हाई लाइसरम मेमसा असी हौजिक वांगजिंग टेंथा केंद्र की बीजेपी की मिरेप ओरिबा पाउनम प्रोजेंट की वुमेन्स कमिटी की एडवाइजर ओइबनी हारे बोम मसिंग असे एपुंग तरेट मखारुम ताबदा युंग की मियोसिन गेट हांगबा थोकलुबदा थेंगनारकबनी हारे युंबु मेमसा न फुंगदोरकपदा ngasi mahaki yumda thamlamliba bom asi kanana karigidamak thamlamlibano haiba khangde magoida kanagumba na lawlup amatana sel ki demand torokpusu leite pangthokodorba election asiga mari lena ningai sangdanaba kharadi leike भोट चेन यानी यारोई हाइबकी मतंगदा वर्कर खराना अकन बावफम थमलखिबदी लेके मसिनतना अतोप नुंगाइनदबा अमत लेते हाइके थाउदोक थोफमदा थवल एसपी जोगे सेंट्रल ऑफिसम याउना खोंगजोम पुलिस की पर्सन से लागतुना यंगजनबका दोइना पुलिस की बम एक्सपर्ट्स ने बम दु लथोलका langathen langam singda asoyangam yautuna fokain kre aire nakalamaromda family politics की वफम लेते मेरी ओइगदब अमतका पोंसिन बगी वफम सु लेते कृष्ण कुमार हौकिबा सही लिसिंग अनि तारागा तरेता पांगथोकिबा तारागा मथोइ सुबा मणिपुर स्टेट असेंबली इलेक्शन दा बिष्णुपुर केंद्र दा बीजेपी की टिकट मिरेप ओइकिबा कोंथौजम कृष्ण कुमार ना अंदकी मिखल असिदा मिरेप ओइना सोंथोकलरोय पार्टी की लेवल दा ओइना वर्क तौरगनि तौबदबो कनागुंबा कैंडिडेट अमददा सपोर्ट तौबगी वफम दिलेते आइना कृष्ण कुमार ना पामी सिंगोनबा अमद फंगदोरगले निंगथौखोंग बाजार दा लेबा कृष्ण कुमार मसागी युमदा बीजेपी बिष्णुपुर मंडल के प्रेसिडेंट एन राघुमणि अमदि अतै मंडल के थाउपुबा ज्ञान सरुप यादर पांगथोकिबा पाउगी मिफम अदुदा कृष्ण कुमार मखातना फोंगदोरखिबदा माग राजनीति की फील्ड कुमजा लिसिंग अनि तारागा मरीदगी इंडिया की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की वखलोन ब पामजबा अमदि बीजेपी की आइडियोलॉजी बु थाजबगा लोइनना बीजेपी द संखिबनी अमदि मतम अदुदगी बीजेपी की मतम मतम की ओइना स्कीम के बिष्णुपुर केंद्र की मियाम द फंगनना बुखनतुना लाखिबने लोइनना पार्टी नसु एहा के खोनजबा असिप खंगबिदुन कुमजा लिसिंग अनि तारागा तरेत की तारागा मथोइ सुबा मणिपुर स्टेट असेंबली इलेक्शन दा एसीएसी की मिरेप ओहनबेगे अदुबा अतेनबा मतमदा सुनतगी था मरी खक्तदा मिरेप की दमक संगठनखिबा ओइबना भोट लिसिंग निफान खरा हेना फंगदुना सेकेंड ताहुके अदुब हनबा लेतना पार्टी की दमक ngasi फावो होनदुना प्रजा मियम द स्कीम के फंगदुना लागले हनके इलेक्शन असिदा पार्टी ना एंगोंदा टिकट पिबिरक्तबा असि आहा की होनदि असोबा सांगेंग अमनि हादा लौजै अदुगमा पार्टी की हाई लेवल कमिटी ना लौरक्लिबा खोंगथांग की सांगेंग अदु हनदकी मिखल असिदा मिरेप ओइबा तोगलगा पार्टी की दमक होनजरागी आइबो फिरेप अम इसाना लौजबने नागालमरोमदा कनागुंबा मियोय केना सोशल मीडिया दा अमदि वरी चिनपुन ओइना फैमिली पॉलिटिक्स दा यमफम ओइराफ्रा आइबो वफम अदुगी ओइनादि राजनीति की जर्नी इस तम कनागुंबा मिरेप ओइगदबा अमतका पुंजिनबगी वफम लेते लोइना पार्टी की दमक अमदि पार्टी असिबो चाखोननबगी दमक होनजबने हनकी मिखल असिगी ओइनसु कनागुंबा मिरेप अमतदा सगतबगी वफम लेते हाइके अतोप पाउ मदना मियाम की थबक थौरम सिंह लोसिनद्रबसु बीजेपी की ऑफिस ती निंगथिना सेमजिल्ले भक्त चरणदास कोमजा लिसिंग अनि तारागा तरेत की मिखल ममांगदा बीजेपी ना मणिपुर की प्रजा मियाम द पांगथोकनी हाइना थाजबा पीखिबा थबकता अमत पांगथोक ngamdre मियाम की थबक थौरम सिंह लोसिनबा ngamद्रबसु बीजेपी की पार्टी ऑफिस फावबदे थुना जांगना सेमजिन संजनबा लोसिन की आइना कांग्रेस पार्टी ना करिमना रगले इरामसिग मरी लेना बीजी बीटी रोड त लेबा कांग्रेस बाबन द पांगथोकबा पामिसिंग उनबा अमदा वांगांग लदुना आईसीसी की मणिपुर इंचार्ज भक्त चरण दास ना ममांगे तारागा मथोइ सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन ममांगदा बीजेपी ना मणिपुर मियाम द तौगनी आइना थाजबा पीखिबसिंग थबकता अमा फबो अंथोकबा ngamdre पुनबक ओइदबा namthakni आइना मयक सेंगना तागले नाजिंग थबक पीगनी हाकेबो वफम मत कदाइदा सटखरबगे युमथोंग खुदिंग थकनबेसिंग फंगनगनी आइखिबसिंग ngasi फावबा बाय फावबा टिंगदबा यावरे मासिदा थकनबे इसिंग फंगनगनी आइखिबदुरा हाना सु हंखे डिस्ट्रिक्ट सिंह फाउनब लंबी सिंह निंगथेना सेंबा यावबा 4 लेन के वफम अदुदि लाइरदन सिंगल लेन फावबा लेतबा यावरी कांग्रेस न मियाम की दम पाइखलंबा थबक सिंह लोइसिनबदि लाइरदन तौरंब सिंह फावबा मफुंग फाना सिनदबा ngamde लाक्लेबा मिखल असदा मियाम न करंबा पार्टीदा भोट वीरग स्टेट असि चाहुट कदगी आइबदु खंथाबियु अनु सुमागना मखा ताखे अतोप एडिटोरियल की कलम अमदना इलेक्शन की जु थिंगमिनासे मणिपुर मियाम की भूट ओइदुना लेंगा कदबा सिंह खंगतपा इलेक्शन पांगथोकदबा मतम कुइरक्ट्रे लाक्लिबा फेब्रुवारी तांग 23 अमसुंग मार्च 3 सोइदनबगी पांगथोकलगने इलेक्शन असिदा कैंडिडेट ओइगदबसिंग माइ पाकनबगी उपाय थिनरपदा निशा चाबसिंगबो निशा फंगनदुना भोट थाथरकनबा होनबा असिजु अमने मातम खरा की ममांगदा मणिपुर नंबर 4 हारगजु खंगनबा हेरोइन नंबर 4 असि
Manipur gi nahasing da sin hanadaba haunaki basu Manipur gi Legislative Assembly ki election da mai faknana bu hona badagini ainari haujik nahasing na jana fu hona badasin nari banisa asi yuni maduna marum orga ju chung bagi sang hanadagi hengalak pagal loinana yu chung basing su yu marang kaina fangba thangning ba matam de hekta ma fangba oiduna yu thak bagi sang yamna hengalakli maduna election loi khibaga yu thak bagi haksang sokpa mi gi masing yam khalak lagane election da yu thak badagi yu gi edik oi khibadagi yu thakna da bagi damak imu manung mahi lang basu yam khalak lagane election lor ba matung da orak da mang jabagi phibam khangna yu thakpa yu la lon basing thingbi da balai tingbi na lay tabagum ju tingga da excise department ju ahen ba funing sang ba ode tax yam na karagi hai yu la lon basu tingu hai karibo hari bano aina ta phong khang da bagi wa phong power phong to ke wa phong machinery department asina ju la lon ba tingba gi tax khongat bana puning chang lom gani habasi thaja bani excise da mateng pangka da state police su madu mangai election gi da bang ju marang ga darkar oidun miyam na marang kaina fangna riba thakna riba asida hen ba mieng chang ba su miyam na ode Maram masana lamdam asla nisa thing bagi khongjang changsiliba organization sing na ahen ba thodang lofam thokle lekai ki oina su club sing na asoba thodang loraga ju thakfa yon ba thing baga loina election gi candidate senga nisa thing minana ba wakal tapina ba chungani election ni democracy gi festival ni maning tawjesanu ahen lai thokla badi mamang da nisa thing bagi khongjang ba hona ki ba punam bagi election manung dagi aremba taragani atopa pau amadana NPP gi worker tara congress da yaukre ngasi pasui kendra gi MLA AK Mirabai gi jumda NPP pasui SC advisor yauna ko worker tara congress ta yaukre makoi bo taram no ofi taram amusu MLA gi jumda pangthokre taram adu pasui kendra gi MLA AK Mirabai na haikibada laiba kasida legislature executive amade judiciary andale ribani adubo BJP na lusingba subnam sasan gi laingak asina executive legislature amade judiciary power tamna tamna fasila tu khudum sansilagle Maka darakba atopa pau amadana dragla lolamba panchayat member ama police na phaba ngamkre Arunachal Pradesh ki Injen Kirang colony kawba mafam amadalaiba panchayat member ama dragla lon bagi thabak toramba dagi khudam changdam phangbadagi tira police ki anti drug squad team amana fare aire dragla lon bada senai aduna is besai kawba panchayat member ama phaki badu konsa police station ki miyang makha da satharakba operation amagi manung jana phaba ngamkhibane Panchayat member adudagi police ki anti-drug squad team aduna drug gram 6.04 plastic container soft casing ahang bottle sing metallic foil vapor 5 sing amsung case oina lupa lising jangkai gamanga sani nifu amadi atai folam sing phagat ke drug la lolam bagi damakta panchayat member adu fara pa matungda makhatana drug la lon bada senari bamiyo sing phagat bangam nana basu thibom bagi tabak chathari fara bamiyo adugi matukta narcotics drugs and Psychotropic Substances Act 1985 ki section 21 clause bege manung channa case amu register tawkhre aire officer na to khonsa police station ki officer amadi tirap superintendent gi mi makada Arunachal Pradesh ki tongan mafam sing da lona yadraba drug lalon bagi thabak tawriba sing atubo thengna bagi pandam da satharagi operation sing manung channa pangthorakani aire atopa pau amadana punji ki mari leinadre aigi loina bi oirambi thiam ningol mutum ongbi jamuna devi sahyong fu surabina haukiba English ani taraga mafan February taraga taruk thangsunami dagi jumdagi thokibadagi alaktre aiduna thawal police report tawraga February kun ga tare lising ani taraga mapan gi harul gi thawdang sefang dasu haukiba adu sahi hom paraglava asida sujum dasu mafam dasu alaktre thibada mahakilai fam khangdre saliva January gi kun ga mafan lising ani kuni thoida mafam da hanglubadadi iwai han gi loina bi isienadi nongma mafam chatpada Kongbada gari marungda thengnabada inama aigi maramdadi kari amada khanbiruranu aina thokpa punchi lenanabu hona jage hairagi tamme imungi alu erabi mane mapuroiba masa masu punama hundoklamlaga masagi nungaida naba apamba lambida satgrabi mhakdo ngasidagi kari gamba hiram amadada aiga mari lainadre haina khabar gi thongda miyamda khanganjari ba motum ingobe sing pida mredu motum ivuhal sing thawal kiam sefai babu bazar Maragasida housing haki mamang da funky ba pauda ngasi Manipur da COVID-19 da miyo chong kun gani thoi positive boy ba thengna kre loina da laisat asina ngasi gi oina miyo hum lai khidre amasung auzu phawbagi apun ba confirm case na laga maga lising contract hum doi sampan suk na mangani aduga sekiba apun ba masing da lising ani sumna yangai ga hum doi yaukre arui bida content singa sigi marui ba pau khara asi ba pau tamjari ba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asida ki yangbiri ba panama pathaga sari channel asin atum da kanara badi subscribe to bidri basana subscribe to bi romoloi dana like and share to bu chu kabi gnu pnamba po amaka na thaga jari